Onora eçé mujahéd ókkol, añárar ziín mujahéd ókkol zadde asé, hítarattú onora honó report loila né? Hítara ki hoó saiyó né onora? Aññí ikkíni gorí baiththá gorí añárar mujahéd ókkolor uggúa koul boyan gorí, añár fuañijja uggúa boyan goijjé dé, ítara jihadot giyé dé eçé Arkanor murár bútore fori giyói, rasta no sinér. 3 din ói giyé uaicca. Buzón né hotá onora? Uggúa dhoóñr aleme boyan gorédde añáre. Foittó zonottún átiyar asé. Toi bicí tarattú búka aigiyé goi. Ek fakká mazé zaiyóre ek dase agún murár bútore bodda uggúa sailla gas bóle. Boro boro dhéila, ze dhéila tole gólile zon no foré. Héttor boro azal muzail sailla gas uggúa lof faibar, híyanor mazé tará rait guzaribálla bóli ki goríba lage? Erada goríba lage. Tóu mooror nuwás fori baade salam firar dóttor mazé tal bazanar awaz kudún aiyér hanot. Ítara buzadde, buzedde, añárar fakor mazé Murung farar dháke a óiye, dháke ki asé? Murung farar mazé biyá gorédde, etolla ki baijjadde? Tal baijjadde. En dilot mazé góli giyói. Tóile Murung fara dháke asé de yián tarár dilot mazé buzé ki no buzé? Andás zettót ói giyé goi, kela borok kudún bodda bodda kela borok nái murár, kela borok loi tará 11 zon. Kela borok loi loi ene de asé, sair zone sairgán bodda bodda kela borokor mazé kura gusto loi buinna birani matát gorí loi loi aiyóre de asé, taráre ódun Murung hudún aiyóre taráre ki goijjé? Diyé. Toi di baade faní dahá diyé de, yián to sóra asé, onora ettú sórattú ki háiyo? Faní háiyo. Ítara andáror mazé bóle biranir kúcbu fadde ín, aijjé kisimor biranir kúcbu far ín. Toi zettót birani ainné, toi ítara buzedde, ítara añárar mujahéd furangír loi taaluk accíl de óibo, Murung hodin mujahéd loi ki táke? Taaluk táke. Toi hítara añára yiánor mazé añára eidde dikké de óibo, toi dháke zettót aiccí añára raitta taráre gergua óibo, jumhuri dháke zedé mella, yiánolla gom óibolla bóli óra añáráre bát tin dilo gai diya, dilo tem buijjí. Híyan hone buzái diyé? Híyan buzái hone diyé dé? Hone diyé? Nasrun minallah. E Allar modot, duniyat aiyé dé modot dekó ya. E mujahidinor dilot mazé foredde. 3 din foijjonto uaicca kessú hái no faillám. Mogoribor baade zettót andár ói giyé goi, dháke zettót tal bazana diyé, demakore Allah tal bazana loi giyé goi. Duniyat to kumini nezam, buzedde Murung asé, bátor zettót kúcbu far, dilor mazé buzedde, ítara añáráre dhoradde, raitta ítarattú manúic dóijjum buli dhári, añárar loi gom guále bolla bát der gai de. Ín hone buzái diyé? Ín hone buzái diyé? Híinoré hoóde nasrun minallah. Híin óilde Allar ki? Modot. Bát tat hái cúndor gorí, dicá gorí gúm giyé tará. Gúm zai, biínna fojoror nuwás dúa fori, baade tosbí tar tará gorí, Murung fara tuaibólla giyé. Gúra gúra 2 din foijjonto tuaiyé dé bóle Murung fara honikka tuai no fare. 2 din baade sút óiye dé. Nasrun minallah. Allah Kuranor mazé wada goijjé, "Wa tuhibbunaha." Ó mor banda ókkol, zetará jihad rastar mazé neeliba, tuáñra arzu goríba dé, mui Kúdar modotolla. Allaye añáráre yián Murung farar bahana loi, Allah añáráre jihadot mazé neeli dé yiánolla, añárar dol gunágaroré Allah gaibottú modot goijjé dé yá. Hí hoótte zomana, zomana ibá ta 17 de 25-or bútoror wokto. Aññí nohoibólla mana goijjé dé nohoiddé. Manúic hoilé siníbo dé bicí manúic asé toó. Zibáye hoiyé, moloi sáb, híbaré onorá siníba, nohoitó mana goijjé dé tolla nohoiddé. Wa fathun qarib, solom borom mazé, aine, fata, Allah taalaye azadi, aine, jihad goré dé ze manúic asé, rasta yián tuçíbo, e sodor ibáre muddote koribot, kiyór mazé? Muddote koribot mazé Allah taalaye fata nosib gorí dibo, foro alhamdulillah. Te hísabe onorá beggún Allaye dahái diyé tejarot yiánoré, onorá beggúne buzí faijjó né? E tejarot yián foittó zon zon nizor janar de mal loi goríbolla Arkanor ze mouzu diyé dé jihad. Ar mouzu diyé dé ki? Jihad. Lofzó jihad Kuranor mazé 44 motto lofzó ibá jihador lofzó aiccé, bi ikhtilafil aqwal. Jihad, jahad, juhud. Hoçilla asé cóbdo? Jihad, jahad, juhud. Juhud, kucíc korna. Ki goron? Jahad, mucakkot uthana. Jihad, ketal korna. Hoán mani? Tinnán mani. Allah Kuranor ayat ibát mazé hoódde, "يا أيها الذين آمنوا", ó arang asé de manúic ól, ó iman asé de manúic ól, iman ola ól, arang ola ól. Allaye imandaroré dhak mari hoódde. Indure hoiyé né? Mura sagadde murung, Yuhudadde Nasara inoré hoiyé né? Haré hoódde? Iman zar kolobot asé, zar hañsé iman asé, e iman olaré hoódde. يا أيها الذين آمنوا, ó iman asé de manúic ól, ó arang asé de manúic ól, iman asá, arang asá, iman zattú asé, tattú arang táke, tattú ki táke? Arang táke. Allah hoódde, "هل أدلكم على تجارة", tuáñrare añí en ekkán códori tuáñrare dahái diyum né ya? Arang asé de ítarare dahái, haré? Arang nái de ítare hoibó né? Ara, tottú de arang asé bella, dhoóñr dhoóñr códor ókkol bicí zane de ítara hoó gaiyér. Ar na fakka fakka re ebbera mosjidot nuwás fori fori háñci solor dóil. Tottú de arang asé bella, hoóde asé to, to boiçát ká felaibí né iín? To keén goittó hoódde? Ó bazi, iántu añár fúañti añí ekkán toré eén tejarot dahái di, códori dahái di, boiçát kábi de. Ó bái, eén hoilé manúic zibáttu arang asé, híbaré zodi ekkán laf ola códori dahái dile boiçát kábi de eén hoilé, te górot mazé gúm zai faribó né? Hoó. Kiyá? Tejarot códorir laf zettót daháiye, laf zodi bicí daháiye de óite gile, híte górot mazé zaiyóre laf ín dilot aiyóre tattú gúm dóribo né náki ta asé te gúm zai faribó? Gúm no dóribo. Allah Robbul Izzot e nizor bonda ókkolore hoódde, ó mor imandar bonda ól, ó arang ola bonda ól, tuáñrare en ekkán tejarot, en ekkán códori tuáñrare dahái dim né ya? Ki dahái dibo Allaye? Códori dahái dibo de. Tejarot mani buzódde no né? Arobi hotá añára yó estemal gorí. "هل أدلكم على تجارة", tuáñrare ekkán tejarot, tuáñrare ekkán códori dahái dim né? Zindigi fúrai felaiyó, dari fakai felaiyó, suke no dekór, hane no fúnor, lorir dóri añça forer. E thaim ibá aái foóñiccé goi duniyar códori goittí goittí, duniyar códori goittí goittí códor boni boni, duniyar mazé hoós códori goillá, e duniyar mazé cúna códori goillá, e duniyar mazé bañc códori goillá, duniyar mazé fan códori goillá, duniyar mazé suwari códori goillá, e duniyar mazé Allah kun duan códori goillá, e duniyar mazé mac códori goillá, duniyar mazé gustó códori goillá, bibinno duniyar mazé códori gorí gorí tuñí uggúa códor boni boni Allah diyé de háyat iánore fúrai felailá. Allah hoódde, ó arang ola imandar bonda, mui ekkán honó tuáñre lafor códori tuáñre dahái dim né ya? Ehón Allaye tuáñlla códori goríbolla hoódde ya. Hone hoódde códori goríbolla? Etodin de duniyar mazé tuáñlla códori duniyalla goillá. Allah hoódde, añár fúañti honó tuñí códori goríba de, héen ekkán códori dahái diyum né ya? Te añára Allaré ki hoiyum? Ó Allah, añára ki gorí do? Naam, ó Allah, añáre códori yián ki goró? Dahái do. Añára hoiyum ki no hoiyum? Náki añára, ó Allah, añára tor manúic né, tolla códori goríbar de manúic. Añárar ín añára códori gorí, ore añárattú fiçót san zar goi. Añára to tuáñr códori hoóñtte gorír. Hone hoiyum né? Ere fara fara e hoóde hodún asé. Allaye códori dahá de, hé códorir mazé foittó zon zon cíyar bolla toiyar asó? Foittó zon zon cíyar bade át tulo sai. Allah, añára beggúnor át tularé kobul gorí lo. Ó Allah, tui añáráre zekkán códori dahái dor, hé códori iánore nofare gom gorí buzí, hé nofá inor zouk, zouk adde cóuk foida gorí, hé códorir mazé lami faribólla, códorire mukammol doror gorí duniyattú kamiyabir sáte zai faribólla, Allah añára beggúnor kobul gorí lo. Héndilla códori dahá de Allaye añáráre. Hoiné? Códori gán tuáñráre dahái dim hoi, códorir laf boyan goijjé de ayat ibár mazé sówan. Códorir laf kowán? Sówan laf boyan goijjé. Aijjó códori ki no hoó, códori ki no hoití, Allaye laf ekkán hoói diyé sówanottú ekkán. Códori aijjó dahái diyé né? هل أدلكم على تجارة, tuáñráre ekkán códori dahái dim né ya? Hóde Códori honnán, aijjó no hoiya, hoibó, Mabos Códori dua dahái no diti, Allah hoódde, hóde Códori laf ókkolor bútore, hoóile cúrur mazé ekkán laf no lobi né, hóde laf yían honnán, "تنجيكم من عذاب أليم". Allah hoódde, foóila ek nomboror códorir laf óilde, e kiyamotor maçot mazé manúic ókkol koborottú uçí uçí maçot za foribó de októt mazé, sokto azabot fori zaibó de októt mazé, e sokto azabottún foóila cúrur mazé ekkán laf óilde, e azabottún rahi ói, e azabottún hálasi ói zai faribi. Foro alhamdulillah. Códorir foóila laf, manúic koborottú uçí hoçé zaibó de, hácoror maçot zaibó de októt mazé maincóre Allah taalaye 10 jomaat goríbo, hoó jomaat? 10 jomaat goríyore koborottú uçí manúic ínoré hoçé loi zaibó? Hácoror maçot. Hozorote Muaz ibn Jabal rodiyallahu taala anhu tofsire Sáwi mazé lekédde, "يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا". Koborottú manúic uçíbo, uçíyore manúic hácoror maçot zaibo. Maçot zaibar cómot mazé manúic ókkol zaibar cómot dhái dhái zaibo bóli. Manúic ókkol keén zaibo de? Dhái dhái. Añára ekká diyan diyum. Onoráre hoiyí de, han, dil, demak. Allah beggúnore kobul goruk. Hoó dhái boni zaibo de? 10 dhái boni zaibo. Hiyar fore areggúa dhái boni zaibo. Híba loi de hoó iya 11 dhái, 10 dhái zin asín. "تنجيكم من عذاب أليم". Sokto azabor mazé mubtala ói, koborottú uçí uçí Allah hácoror maçot loi zaibo. 10 dhái ín beggún hácoror maçot zaibo. Uggúa dhái Allah taala e sokto azabottú Allah taala nejat dibo. E nejat dibo de manúic honnún? Hóde ze maincé niki duniyar mazé añí códori dahái dilam de, e añár ummoti códori boniyore, códor boniyore koborot aiccé, manúic íba 10 dhái no góli, híbar izzotor sáte, e becabecí, ene Allah taalar hañsé nobi adde, héndilla rosul ókkolor dhoilla, héndilla, hén naz o niyamotor sáte Allah manúic íbare e hácoror maçot zare nosib gorí dibo ya. 10 dhái goríbo. Héçe eggúa dhái óibo de, "منهم على صورة القردة". Eggúa dhái, zetará duniyar mazé Allaye códori dahái diye, códori yián kobul no goré, Allar fóti códori no goré, íkkat mori giyé goi. Ene Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "يحشر عشرة أصناف يوم القيامة قد ميزهم الله عن جماعة المسلمين وبدل صورهم". Allar nobi hoódde, Hozorote Muaz ibn Jabale fusár loiyé de, "Ya Rosulullah, koborottú manúic uçí uçí hácoror maçot zaibo de, dhái badibo hoódde, yián de buzí no faillám." Héen de to fusár loiyé, Allar nobiye Muaz ibn Jabalore hoódde, "لقد سألت عن أمر عظيم", mottú bicí dhoóñr ekkán cizor sual goijjós tui. Etó sual keén goillí? Rosulullah ثم سال عينيه باكيا. Hiyar fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sukor, diri sukor faní bái bái dari bidi zargoi. ثم قال, hiyar fore hoódde, hoódde mor ummotore 10 dhái badi azabor mazé mubtala gorí, héen azabor sáte hácoror maçor mazé loi zaibo. Héçe foóila cúrur mazé dhái loi zaibo de íbare, hítara sokolore على صورة القردة, beggún bañdur banai félaibo Allaye. ومنهم على صورة الخنازير. Dui lombor jomaat, dui lombor dhái, muúntu areggúa dhái zaibo de, hín beggúnore Allah taala cúor banai félaibo guzar Allah taala. Ó bái, honikka bañdur ó de yián, honikka cúor ó de yián, honikkattú kúci laibo né náki perecan laibo? 3 lak tiya lois, tor eggúa añára bañdur banai. Honikka razi óibo né? Kiyá? Bañdur adde cúor hodin, sóbse januar ókkolor bútore héttinaró hodin, ar honikka asé né? ومنهم منكصون رؤوسهم على أرجلهم ووجوههم يسحبون عليها. Areggúa dhái, Allaye koborottú tulí azabor mazé mubtala goríbo de. Matare mikká gorí, théngor uore mikká di, héndilla gorí matá loi añçá añçá loi zaibo. Hoó dhái. ومنهم عمي Yó taraddudun, ar uggwá dhai, Allah taala taré íbattún e suk lofélaibo, añdá banaiyóre ki goríbo? Hácor goríbo. Hácoror maçor torof rasta no sinibo, ebbar ikká, ebbar ikká. Fírista ókkole luwar boltú loi fuñsai de, kede kede loi zaibo. Abar ekka ekka azab de, beci azab. Hoó dhai, fañs lombor dhai, wa minhum summun bukmun la ya'qilun. Fañs lombor dhai, nafaham óibo, buk óibo, matiyo no zanibo, haneyo no funibo, mogor ekzonore ekzone dekíle sinibo. E thittú hozon foijjé endilla, tuiyó e thir, muiyó e thir, tuiyó nafaham, muiyó nafaham, tuiyó buk, muiyó buk, ekzonore zenne sini faribo. Hoó dhai, fañssúa. Só lombor mazé, wa minhum yamzughuna alsinatahum fahiya mudallatun ala sudurihim yasilul qayhu an afwahihim yatakazzaruhumul jama'u. Ar uggwá só lombor dhai, ítara zillán Allah taala e niyalai sinare duzani dibo. Zile dun niyalai no óibo, zile an golaito saibo, golai no faribo, golai no faribo, sabai siri felaito saibo. Sabaile zeto saba heto, zilottú ki ókkol no elibo? Fuñs ókkol, faní ókkol no elibo. Bañcor lata aini faribo. Ekka ekka azab ne beci azab? Hoó ya. Sówa. Háat lomborot, wa minhum muqatti'atu aydihim wa arjulihim. Háat lomborot dhai, koborottú uçíbo de ibáre, Allah azabor mazé mubtola goríbo. Háñt ar de thénge haçi, mazola bana félaibo, añçi no faribo, háñto nái, théngo nái, mazola ókkol dendilla niki, naddi naddi zar, naddi naddi zaibo. Ekka ekka azab ne beci azab? Hoó ya, háñtto né? Ancto lomborot dhai, wa minhum musallabuna ala juzu'in minan nar. Ancto lomborot mazé ar hodún manúic koborottú tulí oinor súlir mazé gañtí. Abar kiyót? Oinor súlir mazé gañtí koborottú hácoror maçot loi zaibo. Azab beci né cóñço? No lomborot, ancto lombor né no lombor? No lombor. Wa minhum ashaddu natanan minal jib. Ar uggwá jomat koborottú uçíbo, gattú bac uçíbo de, bacolla, mora bacolla, hono kiyé dhake zaito de, dhake zai no faribo. Bac uçídde, morar bac, foñsa bac. Abar foñsa bac uçídde, mora bac uçídde, híyan maincé, híyanore, híyan dhoóñr azab né cóñço azab? Héndilla azab óibo. Hoó ya. 10 lomboror jomat, wa minhum malbusuna jalabib minal kuturan sabighatun min juludihim. 10 lomboror jomat koborottú uçíbottor híbar gaar mazé Allaye uggwá gotgorar de kuldharor zubba uggwá gaat diya dibo. Zubba híba gaar samore sák gorí hízai félaibo, hén furibo, héndilla azab di koborottú tulí hácor maçot loi zaibo. Hoó e jomat ya. Allah Kuranot formadde, ó mor imandar banda ókkol, zodi tuáñrattú héndilla azabottú basito mone hoó tákile, hén azabottún basaibó de manúic honnúa, zibá añár fúañti hodé códori goríbo, hé códori goríya manúic híba azabottú basi faribó ya. Códori hoó ekzon hoó de laf ekkán boyan gorí diye. Ekkán ki boyan gorí diye? Laf boyan gorí diye. Héndilla códori ela hoór. Códori goríbolla hoilé cúrur aram. Tu'minuna billahi wa rasulihi. Ek nomboror aram, Allah de Allar Rosulor sáte ekkán iman. Onorattú aram asé né? No mate. Asé. Onorattú aram asé né? Allah loi códori goríbolla. Allah óilde tajer, Allah óilde kinoiya, añára óilam de besoiya. Añára óilam de ki? Besoiya. Allah ki goróiya? Kinoiya. Hoó Allah kinoiya de yián hoçé báiyo? Suratut Taubar mazé areggwá ayat ókkol de, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Allah taalaye kinne hoó de, Allaye ki gorí félaiye? Kini félaiye. Héndilla Allah óilde kinoiya, añára óilde besoiya. Te besa kina goríbar cót códori goré de, códori hoó de ar mazé ki lage? Aram lage. Allah hoó de aram óilde, "Tu'minuna billahi wa rasulihi." Maiki beci ki gorór de? Maikin bála no, gola taner de añáttu, hoito mone hoó de engori hoi no faris. Gola beci taner maiki. Óine ze? Héndilla Allah hoódde ek nombor arang, Allah de Allah Rosulor sáte ki raká? Iman, iman. Ekkán óilde ki? Iman. Dui nombor mazé ki? وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. Dui nombor mazé arang, diyan cic laibo. Hoóde tuáñra nizor jan adde, nizor rot, zati zati jan. Rot hoódde ene foila goríba. Goittí, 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 duk goittí, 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 goittí. Ahéri rotor duk hone goríbo? Zane. Kiyé goríbo de? Jihad hoódde duk gorá. Duk goittí, goittí, foila áte gorér, thénge gorér, hane gorér, suke gorér. Goittí, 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 duk goittí, goittí. Intehai dorojar duk. Ziyánot za, híyanor mazé ki zagói? Zan zagói. Híyanor nam óilde ki? Jihad. Híyanor nam óilde ki? Allah hoódde, e nizor mal loi, nizor zan loi, Allar rastat, demak diyum, nizor mal, nizor zan, diniyan loi, ene, imannan loi, hoóne asis. Ekkán óilde iman, arekkán óilde tuáñr zan, arekkán óilde tuáñr mal. E tiniyan códorir de asé ki arang. Hé tiniyan loi hoóde Allar rastat zaiyóre ki goró? Hóssa goró goi. Fi sabilillah ówa foribó. Ki ówa foribó? Demakot gom gorí raikkúm. Fi sabilillah, la fi sabilid dunya. Kiyór no? Duniyar rastalla no. Kiyór rastalla? Allar rastalla. Allar rastat niyolo. Niyoli, nizor thiañ, nizor zan, imannan loi, héçe ki goró goi? Hóssa goró goi. Yían óilde añár tejarot. Hían har tejarot? Allar tejarot. Buzí faijjó né onora? Allar loi tejarot goittí ekkena iman laibo. Dusra nombor mazé nizor zan adde, nizor mal loi Allar rastat niyoliyóre, íinoré ki gorá foribó? Hóssa gorá foribó. Nizor rot hóssa, duk hóssa, zan hóssa, mal hóssa, hían Allar rastat zodi tuñí zaiyóre niyoli gorót dóiti gile, hían har códori? Allar códori. Tó Allaye códori yían goillé añáráre ekkán laf óna deháiye, arekkán ki laf? Laf arekkán ki? Dui lombor laf, يغفر لكم ذنوبكم. Allah hoódde, ó bonda, zettót mazé códori yían gorá cúru dibi, aijjó mori zoi foribó no hoó. Códori yíanot zettót kodom rakíbi, códori yíanot mazé zettót mazé rastat uçíbi, foóila dui lomboror tor laf óilde, tor fura zibonot zedún guná goríbi gorgói, zeén guná goríbi gorgói, zahiri guná, batini guná, kobira guná, sógira guná, dhoilla bodhoilla guná, hátor guná, théngor guná, sukór guná, córomgar guná, ene fikiror guná, zedún guná goijjós, ín foóila dui lomboror mazé tor tamam guná beggún maf gorí diya zaibo. Ya, foro alhamdulillah. Yián ho lomboror laf? Loráir Allar rastar mazé aijjó uiththó de. Aijjó Allar rastar mazé ki goijjó de? Uiththó de aijjó. Aijjó mori no zagói. Aijjó kiyó no zagói? Mori no zagói. Ende Allar rastar mazé códorir nam bandi Allar rastar mazé uçí faijjó ottór, Allaye tuáñr fura zibonor guná Allah maf gorí diyé, foro alhamdulillah. Hozorote Abi Abbas roziyallahu taala anhu rewayot gorédde, Buhári Córifor rewayot. عن أبي عباس رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اغبرت قدماه حرمه الله على النار. Códori yián, Allaye yián códori dahá diyé, códori yián eén códori de, códori yián mazé tuñí kodom raikkó, fañs tik duan kúillo, fañs tik códori mazé tuñí kodom raikkó, kodom raikkó de kodom íbar mazé áñçat, rastattú aittó, fañrottú aittó, sórattú aittó, fúñçottú aittó, horolittú aittó, fañrot tullattú aittó, dhálattú aittó, zettú áñçiba áñço goi, códorilla aittó, zodi áñçar zoriya tuáñr théngor mazé zodi dúil baijjíl ói tákile ki bazíle? Dúil, dúil. En dami códori, en dami códori, e códori yíanor mazé tuñí kodom raikkó, engorí théng diyó, théng diyar mazé tuáñttu, théng diyó de yíanor zoriya ki boijjé? Dúil boijjé, dúil yían endilla dami, en dami. Allar nobi formadde, hóde manúic íbaré, zodi manúic íba híyar fore códori gorí baade, manúic íba zodi guná goitte goitte jahannamot za goródde óito gile, harramahullahu alan nar. Hóde manúic íbaré Allah taalaye dúil ín baijjé de yíanolla, dúilor zoriya Allah taala manúic íbaré jahannamor oinoré manúic íballa háram gorí di félaibo. Foro alhamdulillah. Ó bái, códori ekka ekka dami né beci dami? Códori yíanor mazé aijjó gorí tuñí furusán no óibo. Aijjó códorir mazé laimmó de, aittó de, hé durot dúil baijjé de, dúil ín eddúr dami, hé dúil ín baijjé de yíanolla jahannamor oin tuáñlla buli háram ói giyói. Aw fi riwayatin, arek riwayator mazé aiccé de, harramahumullahu alan nar. Zeddúr dúil baijjé théng, héddur Allah taala manúic íbaré jahannamor oinolla buli háram gorí di félaibo. Héndilla códori ódde yían beci dam, hé dami rastat uiththé bar, hé dami rastar mazé aitte de yíanolla dúil baijjé, dúil uddú ki ói giyói? Dami ói giyói. Hé dúil ínor zoriya manúic íba jahannamor oinolla ki gorí di félaiye? Allaye háram gorí di félaiye. Te hé códori, híyanor mazé, hé laf ola códori, híyanor mazé fottí zon zon lamibálla toiyar asó né? Allah añára beggúnore hé códori yíanot lamiyóre, nizor théngoré, nizor jisimoré dúil no, ga agagura loi loiyóre lal goríbálla Allah añára beggúnore toufik enayet gorouk. Maik loi beci duk fair. Maik beci ocánti gorér ze. E maike beci taner. E ín añárar muháddis sábe maik ibá loi boyan gorí faron to añí hoi no farir. Gola tani félaiye onora dekór. Buijjó né? Héndilla códori ma laf kom faiyo onora. Hoó né yá diyan. 3 lombor laf óilde, ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Allah hoódde, ó banda ól, códori yían zodi tuáñra goijjó de óito gile, 3 lombor laf, tuáñrare mui en uggúa bagor mazé, en uggúa bagizar mazé tuáñrare malek banai dim de. Ze bagiza bó cúana no, ze bagizar mazé mazé nahár ókkol asé. Faní ola bagiza, héndilla uggúa tuáñrare bagiza dim. Jonnotor bagiza hoódde íba, hondilla dibo de Allaye, códori goijjé de ítar bagiza uggúa dibo hoór. Ki dibo hoódde? Bagiza. Te bagiza dile, yar mazé uggúa gozom bagiza asé yá. Ki bagiza? Gozom bagiza. Hoódde bagiza dibo hoór, gozom bagizar dóil mikká fella. Héndilla gozom bagizar dóil, guittaiye, tuittaiye, ettór gas, hóro fiñara hudun, añçibálla rasta yó nai, ín kittó. Dilam mane hé nai no? Bagiza héndilla no. Híba bagiza hondilla? Allaye arek ayator mazé hoódde, سدر مخضود، طلح منضود، ماء مسكوب، ظل ممدود، وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة، وفرش مرفوعة. Hoódde bagiza íba gozom bagizar dóil, héndilla bam bagizar dóil, héndilla ínor dóil no, hondilla bagiza? Hoódde e bagiza íbar mazé muktelef kisim, házar házar kisim ola, lak lak kisim ola, gula gala mewa zat ókkol asé de, héndilla gas ókkol asé de bagiza. Héçe bútore ekkán diyan añára sini fán Allaye hoói diyé. Ebe beggún hoi faribó né hono? Jonnotor mazé ki ki gula asé de ín Allaye hoilé onora sini fán né? Añára sinnúm né? No sinnúm. Hétolla kessú siné de. Héndilla hudun gula gala hoggúa hoói diyé. Hoódde سدر مخضود. Hoódde keñça sára boroi asé eçé. Keñça sára ki? Boroi. Eçé añárar duniyar mazé boroi gas asé. Hoódde gasót uçí no faridde. Boroi faikké diri, lal óiye diri, keñçalla hé de no fare. Hé hoó. Jonnotor mazé ziín bagiza asé, hé bagiza ín ma ki nái? Bore gasot keça nái, sidirim tolehim monzud, kela gasor kela ókkol dibo. Kela hondilla? Ek hañdir ore hañdi, hañdir ore hañdi, hañdir ore hañdi, ekkuare uçé meçit baijjé goi. Facebookor mazé udum mare mare no de. Inde añára suke no dekí, jonnotor inde hono no dekí. Hoto uggúa hono hondilla. ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Kela hondilla, honíkkar haniyó no fúne, honíkkar dilot no guzore. Buzó né hono? Honíkkar suke no deké. Héndilla hañdir ore hañdi, héndilla kela bagiza. Híyar fore aró ki hoiyé? وظل ممدود, dhoóñr dhoóñr gas ókkol, gasór sába, bicí goóñi sába, mus sába ola, ene hé sába ola gas ókkol cúndor cúndor, héndilla bagiza. Híyar fore aró ki? Hén bagiza, cúana bella, وماء مسكوب, ferec faní ola bagiza. Ki faní? E fosa faní no, ferec faní tákibo de héndilla bagiza. Híyar fore Allaye aró hoódde, وفاكهة كثيرة, muktalef házar házar kuthi kuthi kisimor gula gala ókkol asé de, héndilla gas ola bagiza. Hoóde bagiza óileyo, hoóde añárar agottú zetará jonnot faiyé, hítara jonnotot góliyóre, hái daiyóre, gas gusóla beggún sum gorí félaiye héndilla, héen hoói atikká ki goríbo buli? Eé? Ar na ummai dibo buli Allah hoódde, ene, فاكهة كثيرة لا مقطوعة. Ki ói no zagói? Súilla ói no zagói. Bagizar mazé, fottí bagizar mazé gula, dóijja, gula loiyóre beggún enguri enguri dhuli foijjé. Héndilla bagiza. ولا ممنوعة. Ar bagiza, héndilla bagiza. Hono, hotodin baade hono, aijja lóti hái no fariba, hono góildo no dibo né. En buzibo buli Allah hoódde, hono kisimor sek sára, hono kisimor ruk tuk sára, hono thala sára, hono fuk sára, en azadir sáte hái fariba de, hén bagiza uggúa tuáñrare diya zaibo. Hoóne, hoóne códori laf. Ekkán azabe azimottún nejat. Dui lomborot furor zibonor gunáre maf. Tin lomborot uggúa bagiza. Tin lomborot ki? Bagiza. Hén bagiza uggúa dibo hoór. Te hén bagiza loibolla, fura zibonor guná maf óibolla, kiyamotor maçor mazé sokto kisim azab dibo de, azabottún hálasi óibolla fottí zon zon toiyar asé né? Allah añára beggúnore, fottí zon zonore toiyari goríbolla, toiyari goríyore moot foijjonto hoborot zai faribólla Allah añára beggúnore kobul gorí louk. Híyar fore sair lomboror mazé códori goríbo de manúic ibáre Allaye sair lomboror niyamot taitel dibo de. ومساكن طيبة في جنات عدن. Allah Kuranot formadde, ó mor imandar banda ól, zetará añár foti e códori dahái didde, códori yián zettót dóriba, sair lomboror mazé tuáñrare ekkán gór diya zaibo, ya ki diya zaibo? Gór. مساكن طيبة, pakiza gór. Beci pak saf ekkán bilding dibo Allaye. Hare? Mujahedore. Mujahed honnúa? Zibáye nizor jan loi, nizor mal loi, iman loi, Allar rastar mazé ki gorér? Jihad gorér. Híbare sair lomboror mazé ekkán ki dibo? Gór dibo. مساكن طيبة, pakiza gór. Ek sáhabaye Rosulullattú zai fusár loiyé. Hóde códori goríbo de ítarare gór ekkán dibo hoiyé de, górgan hondilla? Héen zettó fusár loiyé. E hádis ibár rewayat goijjé de Hazrote Imran ibne Husain roziyallahu taala anhu. Fusár loi ebar híbaye hoódde, hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, hoódde Allaye ziyán jihador zekkán códori zibáye duniyar mazé goríbo, híbare sair lomboror zekkán niki gór dibo hoiyé, pakiza gór, hoódde هي قصور من لؤلؤ. Hoóde yián ekkán Allah taalaye jonnotor mazé ekkán bagiza híba, ekkán lulu loi, lulu fattór loi ekkán ki bainde? Gór bainde. Hoóde gór yián lulur. Hoóde hotala? Hóde في ذلك القصر 70 دارا من ياقوتة حمراء. Allar nobi hóde gór yián 70 thala, fottí uggúa bildingor thalare lal yakut fattór loi ki goijjé, házaiye. على كل دار 70 بيتا من زمردة خضراء. Fottí thalar mazé 70 gua, 70 gua kamara zumurut, háil zumurut loire ki goijjé, házaiye. Górgan ki loi baindé dé? Lulu loi. Górgan ho thala? Fottí thalare házaiye dé ki loi? Yakut, lal yakut loi. Fottí uggúa thalar mazé kamara hoó? Fottí uggúa kamarare házaiye dé ki loi? Zumurut. Ene háil zumurut loi. في كل بيت 70 سريرا. Fottí uggúa kamarat 70 gan, 70 gan falong asé. 70 gan ki asé dé? Falong asé. Sada falong táile óibo né? Hóde على كل سرير 70 فراشا وفرش مرفوعة. Kuranor mazé Allaye hoiyé, فروش مرفوعة. Fottí ekkán falongot 70 gua, 70 gua gadi asé. Hoó gadi? 70 gua, 70 gua gadi. Te gadi hudún 70 gua, 70 gua kamarat felaille, gadir uore kessú no táki háli óile, ene gadi hín de de ítattu gom laibo né bezar laibo? Hín sodori goillam de ói, edún gadi hudún, edún kamara, edún thala, ín kiyólla, hobo ki no hobo? وفي رواية أخرى, Allar nobi hoódde, على كل فراش زوجة، في كل فراش زوجة من حور العين. Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor mujahid bondol, fottí uggúa bisánar mazé Allah hoódde fottí zonolla uggúa uggúa húre aina e bisánar uore tuli rakíbo, ya foçó alhamdulillah. Bagi zaiyó faila, gór ókka faila, kamara yó faila, gadi yó faila, fottí gadir mazé uggúa uggúa hoinna yó faila. Laf óiye né gunári óiye? To bat, tat, bat kore. وفي رواية على كل بيت 70 مائدة. Arek rowaitor mazé aiccé dé, fottí uggúa kamarat 70 ganor dóre ki bicaiyé diyé? Dostarhána bicaiyé diyé. Fottí ekkán dostarhánat على كل مائدة 70 لولا من طعام. Fottí uggúa dostarhánar mazé, ekkán ekkán dostarhánat 70 kisimor kisimor Allah taala tuáñlla hána rakáibolla toiyar gorícce, mujahid ókkolla bóli, foçó alhamdulillah. Isab gorí sai dé, kuthá yián ho thala? 70 thala. Ek thalar mazé kamra hoó? 70 gua. Zorob di só, hoó só. Fottí uggúa kamarat falong hoón? 70 gan. Zorob di só, falong hoón? Fottí uggúa falongot 70 gua ki? Gadi. Zorob di só, hodún só. Fottí uggúa gadit uggúa uggúa ki? Bou. Uggúa uggúa ki? Bou dibo de. Ar bou dibo de bou yó. Ín biyata miyata, bura tura, añára fisóttu zaidde ítara, faiyón din bocó zaibo ella, duniyar fisí mikká moridde manúic, sodori goillé yó, ín bocó ya mikká ói zaibo ella bou, kella duniyar las mikká ói di hísabe. Hén bocó zaibo no? إن للمتقين مفازا حدائق bade وأعنابا وكواعب أترابا. كواعب، كواعب مشتق من الكعب. Kawaib hoódde kabunottún mustak. Kabun hoódde théngor surgirar uiththá zibá ki asé? Surgirar mazé uggúa uiththá añddi nái. Ebbe leça hoddír maincóttu uddúa añddi honó muinna né? Namate wa. Bicí honó muinna né? Ikkíni gorí uiththá de. Allaye hoódde, gon lagan tuáñrattú hondilla soóna, tuáñrattú ziyán, tuáñrattú gon lage, híyan hone zane? Hoódde mottú gon lage de yían Allaye hoór no zani. Moulovi sáb tarare ekká buzái hoilé gom, Allah, Allaré hoó man. Hono hé hoó foribo no hono? Bou hondilla forana lage de onorattú hone zane? Allaye hoódde, ze honíkkar uwati jihador ze ekkán tejarot asé, e tejarot yían zettót mazé tuñí áte dóriba, tuáñre 70 tala bilding diyum, e foittó ekkán talar mazé 70 gua kamara diyum, e foittó kamarar mazé 70 gán falong diyum, foittó falongor mazé 70 gua bicána diyum, foittó gua bicánar mazé eén gua húre ain diyum de. Hoódde ze húre ain íba aijjó bodda bor biçi ói no zagói, aijjó gura, zibá aijjó dhoóñr íbar dháke zadde, zibár sina, hoódde tuáñrattú théngor mazé suri girar addí zendilla uiththé, e héndilla sina uiththé de, hé rokomor endilla endilla tuáñrare e bicánar mazé húre ain diyum, foçó alhamdulillah. Híba honódin ki no óibo, bura no óibo, híba illa táibo de. Héçe bura óibar asé né hono? Héndilla Allaye ze ekkán tejarot dahá diyé, hé tejarot híyan, híyan tejarot ki ekka ekka dami, náki bout beci dami? Hén bout dami cis híyanore foittó zone tejarot híyan goríbolla onora beggún toiyar asó né ze? Náki añára hodún suke no dekí ehón? Añárattú añçu no kéla, añára to 50or baáre gilam, 40 furai dite hoódde añára 40or baáre gilam, inde yong ókkolor ham, hoicca ókkolor ham, hítara na goríbo de. Hone náki hoiyum né? Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam zedún lorai giyé beggún 50 bosóror baade, ya, ho bosóror baade? Allar nobi 60or uore, 63 bosór óiye de októt uddá lorai giyé. Ho bosórot? 63 bosór óiye de ítara ki hoó zane né? Hoó na no mate? Ar hodúne hoódde añáttu théng no sole, añí leng mikká. Hózorote Amr ibne Jomu roziyallahu taala anhu hoódde, "Ya Rosulullah, eén laf óiccó dóri, ban añár fua dinuwai goilló né, añáttu yó laf ká foribó to." Diyé bazabazi. Fuainde hoódde, "Ya Rosulullah, íba leng manúic, híballa, híba no zaibó, añára zaidde no hoódde né." Bazabazi diyé, bazabazi di di góror mazé bou fúinne. Hone? Amr ibne Jomur bou fúinne, lengera asé abar. Tejarotor laf zettót hoiyé, híba zaibolla toiyar ói giyói, leng óile ki óiye, endilla laf gorí faille. Tóile Amr ibne Jomu górot zai, zettót lorait zaibolla buli toiyari gorér, bouwe hoódde, "Tuñí lengurú uggúa ki zat goródde? Ín tuáñlla dórer né? Jihadi ki hoiyé, tuñí lengurú uggúare?" Hare hoódde? Te ibá besarar dil mon cóñço gorí félaiye. Hoódde, "Aññí zaiyum, aññí Allaye Allar fóti tejarot goríbolla dhake der zaiyum. Allah tajer, aññí ibar fóti tejarot goijjúm boi." Héng hoói góttu neeli beccót. Hát tuli Allaré hoódde, "Ó Allah, mui góttu tor tejarotor rastar mazé kodom rakomor. Ó Allah, tejarotor zomot de muún diyóre. Ó Allah, tejarotor zomot de tumore, e tejarotor zagattú more fiddí górot mazé no anis." Eén hoóiyoré át tuli dua gorí félaiye. Zettót mazé jihadot giyé goi, jihador mazé Allah ibáre cahádotor doroja nosib gorí félaiye. Cahádotor doroja zettót nosib gorí félaiye, sahabaye keram ókkole zettót lac ókkol tulto giyé, uñçot gorí lac górot aníballa, héttor mazé Hazrot Amr ibne Jomure zominottú eéngorí loiyóre uñçot tulí no fare, bór ói giyé goi. Ki ói giyé? Bór ói giyé. Bicí bór ói giyé. Sáhaba ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, leng uggúa accíl de ibáre tulí no farir, keén goittám?" Hoódde, "Tin sair zone dóri zo zai." Tin sair zon no, gattú gam neeli añárar dói Allaré ar uggúa goré boni. Tulí no farir de añára. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hoódde, "Góttu aibar cót, hoódde ibá góttu neelibar cót mazé honó hotá hoóille soóya." Héttor mazé Amr ibne Jomur bouwe hoódde, "Ya Rosulullah, mor zamaire mui zettót mazé jihadot no zaiyó, tuñí leng manúic jihadot no faribá hoiyóm." Héttor mazé hát tuli dua gorédde, "Ó Allah, Allahumma la turudduni ila ahli. Ó Allah, Muúm de ónde zagattú more fit diyóre tui more górot no anis. Górot no anis bóli ki goijjé, dua goijjé. Allar nobi Rosulullah hoódde, híba zettór mazé tejarotor rastar mazé théng di felaiyé, Allar arcó lori giyé goi, ki lori giyé? Aijjó lorai de no goré, dua kobul goré de Allaye. Aijjó horé, namaz ewa. Aijjó górot. Zettór mazé Allaye hoódde tejarot yián, zettór mazé cíyar diyóre, zettór mazé kodom diyé. Ene, مجاهد کی قدم پر اللہ کی رحمت کا نزول شروع ہو جاتا ہے۔ Zettór mazé mujahid Allar rastat neilibólla théng zettót dibó, Allar nusrot, Allar modot, Allar muhabbot, Allar borkot híbar uore aá cúru ói zaibói. Hotúnot? Hotúnot cúru óibo? Neilibar kodom rakíbar fúañti fúañti cúru ói zaibói. E Hozrote Abu Musa Acari roziyallahu taala anhu uggwá hádis boyan gorédde, سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. Hozrote Abu Musa Acari hoódde Rosulullah hoiyé de fúinnom, zettór mazé niki e jihador rastar códor íba, zettór mazé tuñí goríbolla toiyar ói zaiba goi, toiyar ói zettór mazé góttu, zettór mazé tuñí toiyar óiyore, engori foila cúruk kodom mariba. Foila cúruk ki mariba de? Átor mazé zettór mazé tuñí asleha loiba, átor mazé zettór mazé toluwar loiba, átor mazé zettór mazé bonduk loiba, bonduk loi zettót Allar rastar mazé jihador niyot gorí kodom mariba. Allar nobi formadde, ó mujahed, tui zettór mazé Allar tejarotor rastar mazé asleha dóri óre zettót kodom raikkót, Allaye tor jonnotore tor dase hátiyaror sábar tole ami gólai diya, foro alhamdulillah. Hoçé gólai diye de? Aijjó lorai goijjé né? No mate. Lorai goríbolla átiyar átot loi zettót kodom maijjé, jonnot hoçé aigiyói? Hoçé aigiyói? Átiyaror sábar nise jonnot. Hoódde jonnot sábat táile ói aññí átiyar gólai zaiyum boi keén óibo? Zettót tuñí átiyar loi kodom mariba, jonnot zettór mazé tuáñr sábar fúañti fúañti jonnotot kodom maribo ya. Jonnot fúañti fúañti asé. Tuáñre hoçé kiyé céçar? Tuáñre kiyé céçar? فقام رجل من البادية. Hádis ibár mazé Buhári Córifor rewayot. Manúic uggwá, hádis ibár zettót Abu Musa Acari hoiyé, endilla waz gorédde mojlisottún manúic uggwá tíyai giyói. Ene rossul haya, manúic ibá sul sal sailé zindigi bór honi no baza de, hoóñinga sul, fool maincór dóil. Hotá buzí faron né? Tíyai hoódde, يا أبا موسى الأشعري، أأنت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هذا؟ Ó Abu Musa Acari, Allar nobiye tejarotor rasta yiánor mazé átiyar loi, tolowar loi kodom rakíle jonnot tolowar sábar tole aiyé hoódde yián Allar nobiye hoiyé de yián tui fúinnos né? فقال أبو موسى الأشعري, Abu Musa Acari hoódde, نعم, hoódde ói Allar nobittú fúinnom. Héen zettót hoiyé, e ganor manúic íbaye, فرجع إلى أصحابه, híbattú uggwá faáti dhái asé, híbaye dháit aiccé. Dháir mazé hoódde, أقرئ عليكم السلام, ó báiyain ókkol, assalamu alaikum, tuáñrare uggwá mukil dilúm, salam dilúm. Ibá ahéri salam. Ibá ki salam? Ahéri salam. فكسر جفن سيفه. Hiyar fore tolowar zibá niki dhafor mazé góla raké, tolowar kiyót góla raké? Dhafor mazé góla raké. Tolowaror dhaf kúli félai, hé hom báñgi félai. Toloware uidda gorí dóri félai engori. Zeilla niki añára átiyaror kep tuli baade kepore engori dóijji, héngori dóri félai. فمشى إلى سبيل الله، فمشى إلى العدو، فقاتل، ثم قتل. Hiyar fore hé durot tolowar loi ducmonor mukabalat giyé, ducmonor mukabalat zai, jan tur mehénnot goríyore, nizor jan adde, nizor mal loi jihad goijjé. ثم قتل. Hiyar fore ki ói giyói? Allar rastat ki ói giyói? Cóhid ói giyói. Allar rastat ki ói giyói? Cóhid ói giyói. Te endilla sáhabaye keram ókkole Allar nobiye hoiyé de hotá ókkol inore suke zeén deikké, hane zeén fúinne, héen yokin goríyore nize nize amol gorí duniyattú kiyamot foijjonto anewala ummotore dahái giyé ki no za? Te e Allar rastar mazé héndilla gorí jihadolla niyeli de, manúic ibar fúañti fúañti, ene tolowaror fúañti fúañti ki táke? Jonnot. Ki táke de? Jonnot táke de. Héndilla jonnot táke de. Hé jonnotoré fúañti fúañti liza de amol, híyan foittó zon zon zai faribálla beggún toiyar asé né? Duniyar mazé, fura duniyar mazé Arkanor dhoilla, añárar woton Arkanor dhoilla, nizor woton, hubbul woton nisfun minal iman. Decór muhábbot imanor oddók hoiyé. Ene hádis ibá zoif óileyo, yián ulamaye keram ókkole, mufassirin ókkole boyanor mazé ibá ané. Decór ekkán kitabor ibá maha muhábbot, zendilla maar muhábbot, héndilla decór muhábbot táa foribó. Hén decór muhábbot tákile maar muhábbotor dhoilla, zeén maar kobor, zeén bafor kobor, dada dadi, nizor fut fita ókkol. Iín ekka ekka dhoóñr né beci dhoóñr? Ítara hontú boiccé, kursi hoçé, muúntu no boibó né? Boibó ki no boibó? Boiccé. Mojlis furon óiye. Hozorot Belal Haboci roziyallahu taala anhu doroza bái goille goi. Hozorot Umar roziyallahu taala anhu hoódde, Abu Sufyan, ud, fissá za. Ud, hoçé za? Fissá za. Fissá za, añára héen zettók hoiyé, fissá firi zadde hone hoóle de. Hozorot Belal MP né, foicá ola né, elóm ola né, cúndor né, mal ola né, hé decóitta né, híbar hándan asé né? Kessú nái. Uggúa azad manúic uddú no accíl, íba gulam. Íba ki? Gulam. Híba góle de uá, íbare zaga diya foredde haríya. Ó bái, haríya. Abu Sufyane hoódde, ki hotá babbaiya, tará hodúnolla buli diyé zaga. No di faren né? Hottún baade saádde Hozorote Solman Farisi roziyallahu taala anhu góler goi. Hozorot Umore hoódde, aró fissá zo. Manúic aidde no dekór né? Keén hoiyé de? Aró fissá zo, manúic aidde no dekór? Ó baf, fissá saádde Solman Farisi. Solman Farisi Mokkar né? Hoçiyar? Faresor. Híba yó gulam accíl. Híba ki accíl? Gulam accíl. Foicá asé né? Gór asé né? Gór dui théla né? Kessú nái. Hándan asé né? Kessú nái. Añárar hotá hoilé, añárar Ruáingga hotár mazé hoilé héndilla duruttu aiyé de maincóre, báca manúic óa, hoó ki no hoó? Híba zettó taiyér, fissá zon ói. Itará loddo ókkol beggún hondú boiccé de, muúmú sit eri diya foredde. Hottún baade saádde, abbar hoódde, "Ei, aró fissá zon ói." Kiyá? Manúic aidde no dekór né? Hozorot Abu Huraira roziyallahu taala anhu góler goi. Honnúa? Ó bái, górot soilla de, uaccá taiyóre ikká fori zaito goi de, honnúa? Foicá asé né? Hándan asé né honó? Kessú nái. Gorib de, besara. Bazur mazé tali tuli lagaiyóre, honó dhíla Allar nobir fisé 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 táki, Allar nobi zade bákka de yíanot zai duwa bákka, bána tana gorí ikká mazé zoli zar goi de. Honnúa? Hozorot Abu Huraira roziyallahu taala anhu, boro muhaddes. Héen gorib. Itará hoódde mone mone endilla keén tal. Abu Huraira goi bari diya foredde zaga, héen goi fissá giyé. Hottún baade abbar hoódde, aró fissá zo. Saádde Hozorote Suháibe Rumi góler goi. Íba yáttu fáçaiya. Honnúa? Endilla fissá zo hoiti hoiti, hítara cendárere de héçe giyói. Hoçé? Abu Sufyanottu gairot ai giyói. Abu Sufyan de, mane, "Walamma adkhalallahu alayyal Islam" hoiyé de manúic íba. Allah hoóde Islam mui ainnom né no, Allaye more ére golai diyé de hoiyé de. Islam keén hoiyé de? Dóra foijjé de, uá hoçé laiyat dóra fori giyói íbar, zi uggúa haré asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam asé, nobir hóor óiye, e dóra fori giyói goi, jasusi goittó giyé de, ére dóijje. Dórar mazé hoóde, Allaye hoóde mor kolobot ki golai diyé hoiyé. Íbattú óinila de uá. Hoóde ar itarar kuitta mari, hé, Háres ibne Hisham, Ikrama, itarar kuitta mari ekkuar uore dorozar baáre giyói. Hoçé giyói de? Dorozar baáre de hoóde iín eri gom no lage de añárattu hoóde. Añára hodún de asé Mokkar age lóti de asé ki? Fucó ola añáráre, Mokka ola añáráre beggún agottú di di aiccé dé manúic. Lidar ókkol añára, lidaror fuain ókkol. Hé? Iín hudún gulam ókkol, iín baca ókkol, iín itará hudún aní aníyore añáráre hoóde rastattú, kurusittú namai di diyore sendarore loi aiccé. Keéngorí eçé aitó hoódde añárar zaga eddúr fissá óile. Hone hoódde? Abu Sufiyane hoódde. Endilla óile yíantu firi zaibolla saádde ekkuare. Honantú uitará yó ki hoó saádde. Ikrama bin Abu Jahel beci demak ola accíl. Honnúa? Abu Jahelor fua Abul Hakam, e kafer deri, mogor íbar fua Ikrama ki ainné? Íbar ainné, íba zibá kaferor mazé beci teron accíl, íba Islamor mazé teron óibo ki no óibo? Íba hoódde, "Hakku, tuñí hoódde hotá yían obade cúndor no ór. Añárar baftaré yó endilla gorí gorí ekkuare kafer ói mori giyói. Tuñí yó hotá hoódde inottú kaferor bou aiyér. Añára, hítara añára Islamor mazé añárar age de tolla." Kiyót age de? Islamor mazé tará nizor janat de mal loiyóre dhoóñr boccódor óiye tará. Kicódor? Boccódor. Boccódoror zaga. Hítara zaga age. Añára gura gura fanor duainna ókkole añára tarár age zani farir. Hé hísabe añáráre fisottú di félaiye de. Guccá no óiyo. Hosúri añárar. Hosúri har? Toóu sairó zon fañsó zone ekká mocora gorí híbaré zaiyóre ekká hotá fusár loi goi. Endilla duniyar mazé zodi añáráre sendarore de reille, hácoror maçor mazé yó zodi tará age tákile añáráttu ere sendarore de re tá óile, híyade añára bicí bodnosib ói zaiyum bála. Añára yó to Islam kobul goijjí. Añára hon amollar zoriya ki goillé ki sódka ahérat gorá foredde, ki gorá foredde añáráttu? Añáráttu mal asé to, foicá to Allaye añáráre diyé de na. Ki gorá foredde gorí Allaré diyóre, añára hom az hom tarár age zai no faillé yó, hítara boiccé de cúrot boi fari no zai goi. Yían ki goillé boi faijjum, hé hotá ekkán fusár gorí goi. Yían gom óibo de, yían hone hoiyé? Ikrama bin Abu Jahel. Itará beggún uttú siri golér gai. Hon tará? Cúndor gorí tikká tukká matát di hon gorí. "Assalamu alaikum." Hóde, "Onor ekká de añára sual goittó aiccí de." Ki sual? Abu Sufiyane hoódde. No, hotá itará Islamor mazé age dhoóñr boro kumpani boinner hísabe tará sit age diyam buzí faillám. Hotá añáráre ebbe fissá zo zo hoi, ebbe sentarore dekílam boi dóni añára. Islamor mazé fisé de hísabe añára eçe gelam. Hóde onottú ekká de añára hotá fusár loi aiccí de. Zodi kiyamotor maçot mazé Islam kobul gorónor baade zodi añáráttu duniyar dhoilla zodi e beggúnor fisóttu búa foredde óito gile, añára bicí bodnosib óiyum. Añára bicí ki ói zaiyum bái? Ya Amirul Muminin, añáráre en ekkán lai do, ze amollan añára goillé asé de hayat yíanor mazé, e Belal tarár fóti age zai no faillé yó, e Belal adde, e Abu Hurairar sófot mazé keéngorí boi faijjum? Thík né bethík? Hozorot Umore hoódde, "Accá, tuáñrattú itarár fúañti boibólla arzú ladde né? Kiyamotor maçot eçé de no faribá, no faribá. Hoçé no faribá de? Duniyat de no faribá, tuáñrlla sit nai, ehón eddur. Kiyamotor maçor mazé fúañt boito soódde né? Yían ki goillé, ki amol goillé zai faribá, yían buzár lodde." Ó Abu Sufiyan, Mokkar faár iín beggún cúna banai dile Allaye, cúnar malek zodi tuáñra fañsó zonore banai dile, cúna iín zodi beggún Allar rastar mazé sodka goródde óito gile yó, tuáñra Belal adde Abu Hurairar todde fúañti boiba, hóde tarár fisé dua zaga no faiba. Ha! Lekin ekkán amol asé, ze amollan zodi ehón zodi neeli dór goittó gile górot no zai, zodi ehón ehón sorasori zodi tuñí neeli giyó goittó gile, théng raikkó goittó gile, nizor janadde nizor malore hóssa goijjó goittó gile, nizor janore diyó goittó gile, mui acá gorór de tuáñra Hozorote Abu Huraira, Hozorote Belalor fúañti cúrot mazé boibar nosib gorór dibo ya. Foro alhamdulillah. Hóde amol yián óilde jihad. Amol yián óilde ki? Jihad. Foicá ola ókkole hoó, hóde hotá jihadot no zai de yián ódde ri obazi. Ín gorór de beggún ín añárar no foicá. Cuñça uggúa thani thani hoór. Ín hoói faro né tuñí? Ín tuáñra añára bicí bútoror manúic to. Ín zuta tuta beggún aññí no ni didde, zuta hone didde? Aññí no ni didde. Edin neiyo 10ta rak de beçai to. Ín añára bútoror goli taluk. To tuñí no zo de, hóde no zai de hotá yián iri, yián hoi fariba hotá, jihadot no zair yián iri, modot gorí de no ne. Hoó ki no hoó? Ó miya musolmanor morotfua maiyafua, modot goittí goittí mufales boni faribi. Zettún foijjonto jihadot zaiyóre, e Allaye tejarot dahái dedde tejarot yián, zodi yiánot uçí no faribi, nizor jan edde malore hóssa gorí no faribi, e mujahedor tobka hásil gorí no faribi. Hár tobka hásil gorí no faribo? Mujahedor tobka hásil gorí no faribo. Hétolla Allar nobiye hoódde, mane mujahed hoódde iín ondilla endilla aib ókkol nai loi, ókkol mujahedor beci. Mujahedor ducmon beci. Mujahedor duniyar mazé ki? Ze niki Allar rastar mazé jihad goríbolla hotá hoibo, híba hédin loti decot goríba dhahañt. Híba ki óigiyoi? Dhahañt óigiyoi. Ossé átiyar dóijje dóiti gile hítare gulir othar. Hítare ki othar? Sontorasi, decot gor. Allah hoódde, añár rastar mazé átiyar dóri zodi tui kodom ekkót dóite gile, sáre duniya zodi ducmon zargói dóite gile, sáre inzar ducmon zargói dóite gile, sáre komota wala ducmon zargói dóite gile, sáre foicá wala ducmon zargói dóite gile, sáre elóm wala ducmon zargói dóite gile, sáre mal wala ducmon zargói dóite gile, sáre somaj wala ducmon zargói dóite gile, میں عرش پر بیٹھ کر میں تمہارے دوستی ہوں۔ Honde dusto? Allah dusto. Hár dusto? Mujahedor dusto honna? Allah, mujahedor dusto honna? Sára duniya ducmon zagói tuáñr. Mogor tuñí zedin niki Allar rastar mazé jihadolla asleha loi kodom rakíba, hétunor mazé tuáñr dusto honna óigiyoi goi? Sára duniya tuáñr ducmon. Górot táile mottor dóitto zaibo. Folana giyé bóle ite lare goittó giyé. Luwai táko goi, héçe dóitto zaibo. Honómikka, mane, cóorot zai luwai roiyó, tuáñre komplain dito dóri laibo. Beggún ducmon ói zaibo goi. Allah hoódde beggún ducmon ói giyói. Ó banda, ó mujahed, ducmon ói zai goi. Mui Allah tolla ki asóm? Dusto asóm. Honnúa asé dusto? Allah dusto asé. Te héen Allah dusto de ham yián, nize baze rasta yiánot uçíbolla, onora foittó zon zon toiyar asó né? Foittó zon zon átiyar loi, foittó zon zon Allar rastar mazé niyóli, nizor Arkan azadore, ar nizor Arkanore azadi goríbolla, foittó zon zon niyólibolla toiyar asó né? Saiyat tulo. Naraye takbir! Naraye takbir! سبيلنا، سبيلنا! طريقنا، طريقنا! Naraye takbir! Héen mujahed ókkolor ducmon duniya ói zai goi yó. Duniyattú mujahed azi no zaiboi. Mujahed azibo né? Honódin no azibo. Zendilla niki añárar báiyain ókkol jihadot neledde asé, ducmon ókkole tarare ekkuwari mitai félaibolla buli óre zetará fisali goijjé de asó, onora zehénor mazé hotá niyat raikkó, Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame duniyattú 1400 bosór age hoói giyé goi ekkán hotá, لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق ظاهرين على من لاواهم حتى يقاتل آخرهم المسيح الدجال. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. E mor ummot ókkol, duniyar mazé mujahedor jomaat uggúa Allah taalaye baki rakíbo, hókkor uore ketal gorát tákibo. Duniyar zedún manúic asé, beggúne tarare nuksani goríbolla sairó gottú zodi fisali goillé yó, e fisali gorí ókkole hítarare nuksani gorí óre mitai félai no faribó. Yahá tok ke ekkuware zibá boro ducmon Allar Dojjal asé, hé Dojjal aiyó foijjonto mujahedor jomaat baki rakíbo, foittó koumottú baki rakíbo. Yahá tok ke e Dojjalor mukabela gorí, Dojjalore cókosto gorí, Dojjalore hálak gorí, mujahedor kolimar boutare duniyar mazé Allaye bulon gorí raháibo. Héen jomaat Allah taala baki rakíbo. Hone hoói giyói? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hotá yián hoói giyói goi. Duniyar mujahed ókkol dekón né onora? Toi hísabe e mujahed ókkololla buli óre Allaye tejarot dahái diyé de, tejarot yián goríle howan faida óibo hoilam né? Sówan, howan faida? Laf howan, sówan. Sówanottú howan giyói ya? Sairgán giyói. Fañs lombor mazé, وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب. Allaye Kuranot hoódde, aññí hoóidde no, Allar nobiye hoódde yó no, dhairek Allaye arocottú hoódde, endilla añár códori, jihad códori ze honikka goríba, sówan laf asé de ér bútore, diyan laf duniyat faiba, ar sairgán laf akératot, diyan laf duniyat faiba din akérator, نصر من الله, mane Allar torfóttu, mane nusurot, ziyánore tuñí soó, تحبونها, ziyán larái goré ókkole, Allaye more modot dibo hoi, e Allar uore acá gorí ziyán sai niyele, híyan Allah taalaye duniyat di félaibo hoór. Híyan honnán? Nasrun minallah. Allar torfóttu ki? Modot. Onora eçé mujahed ókkol, añárar zin mujahed ókkol zadde asé, hítarattú onora honó report loila né? Hítara ki hoó saiyó né onora? Aññí ikkíni gorí baiththá gorí añárar mujahed ókkolor uggúa koul boyan gorí, añár fuañijja uggúa boyan goijjé dé, ítara jihadot giyé dé eçé Arkanor murar bútore fori giyói, rasta no siner. 3 din ói giyé uaicca. Buzón né hotá onora? Uggúa dhoóñr alem boyan gorédde añáre. Foittó zonottún átiyar asé. Toi bicí tarattú búka aigiyé goi. Ek fakkár mazé zaiyére ek dase agún murar bútore bodda uggúa sailla gas bóle. Boro boro dhéila, ze dhéilar tole gólile zon no foré. Héttor boro azal muzail sailla gas uggúa lof faibar, híyanor mazé tará rait guzaribálla bóli ki goríba lage? Erada goríba lage. Tóu mooror nuwás fori baade salam firar dóttor mazé tal bazanar awaz kudún aiyér hanot. Ítara buzadde, buzedde, añárar fakor mazé a, Murung farar dháke a óiye, dháke ki asé? Murung farar mazé biyá goredde, etolla ki baijjadde? Tal baijjadde, en dilot mazé góli giyói. Tóile Murung fara dháke asé de yián tará dilot mazé buzé ki no buzé? Andás zetto to giyé goi, kela borok kudum bodda bodda kela borok nái murar, kela borok loi tará 11 zon. Kela borok loi loi, ene de asé, sair zone, sairgán bodda bodda kela borokor mazé kura gusto loi buinna birani matát guri loi loi, aiyóre de asé, taráre ódun murung hudun aiyóre taráre ki goijjé? Diyé. Toi di baade faní dahá diyé de, yián to sóra asé, onora ettu sórattú ki háiyo? Faní háiyo. Ítara andáror mazé bóle biranir kúcbu fadde ín, aijjé kisimor biranir kúcbu far ín. Toi zettót birani ainné, toi ítara buzedde, ítara añárar mujahed furangír loi taaluk accíl de óibo, murung hodin mujahed loi ki táke? Taaluk táke. Toi hítara añára yiánor mazé añára eidde dikké de óibo, toi dháke de tot aiccí añára raitta taráre gergua jumhuri dháke de mella, yiánolla gom óibolla bóli óra añáráre bát tin dilo gai diya, dilo tem buijjí. Híyan hone buzái diyé? Híyan buzái hone diyé de? Hone ye? Nasrun minallah. E Allar modot duniyat aiyé de modot dekó ya. E mujahedinor dilot mazé foredde. 3 din foijjonto wacca kessú hái no faillám. Mogoribor baade zettót andár ói giyé goi, dháke zettót tal bazana diyé, demakore Allah tal bazana loi giyé goi. Duniyat to kuini nezam, buzedde murung asé, bátor zettót kúcbu far, dilor mazé buzedde, ítara añáráre dhoradde, raitta ítarattú manúic dóijjum buli dhári, añárar loi gom guále bolla bát der gai de. Ín hone buzái diyé? Ín hone buzái diyé? Hínoré hoó de nasrun minallah. Hín óilde Allar ki? Modot. Bát tat hái cúndor gorí, dicá gorí gúm giyé tará. Gúm zai, bibinno fojoror nuwás dua fori, baade tosbí tar tará gorí, murung fara tuaibólla giyé. Gúra gúra 2 din foijjonto tuaiyé de bóle murung fara honikka tuai no fare de. 2 din baade sút óiye de. Nasrun minallah. Allah Kuranor mazé wada goijjé, "Wa tuhibbunaha." Ó mor banda ókkol, zetará jihad rastar mazé neeliba, tuáñra arzu goríba de, mui Kúdar modotolla. Allaye añáráre yián murung farar bahana loi, Allah añáráre jihadot mazé neeli de yiánolla, añárar dol gunágarore Allah gaibottú modot goijjé de yá. Hí hoótte zomana, zomana ibá ta 17 de 25-or bútoror wokto. Aññí no hoibólla mana goijjé de no hoóidde. Manúic hoilé sinibó de bicí manúic asé toó. Zibáye hoiyé, moloi sáb, híbare onora siniba, no hoitó mana goijjé de tolla no hoóidde. Wa fathun qarib, solom borom mazé, aine, fata, Allah taalaye azadi, aine, jihad goré de ze manúic asé, rasta yián tuçibó, e sodor ibare muddote korib, kiyór mazé? Muddote koribor mazé Allah taalaye fata nosib gorí dibo, foro alhamdulillah. Te hísabe onora beggún Allaye dahái diyé de tejarot yiánore, onora beggúne buzí faijjó né? E tejarot yián fottí zon zon nizor janar de mal loi goríbolla ar keno